أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hakiika, maayo kaŋ i n'iri ce nd'a, manti yaadin ga ti iri maayo. Batama wo ra, Coota hadara jine, iri wo, iri maayey kaŋ i ga iri bay nd'a day ga ti Mustapha. Yaadin ga hunkuna haya kaŋ nin da araŋ margu neewo, nga ga ti Irkoy Diya Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Yaadin ga Irkoy Diya boŋ no iri ga salaŋ, alfagey kulu, afo kulu salaŋ Irkoy Diya boŋ. Boro kulu kaŋ ne ma salaŋ Irkoy Diya boŋ, ni ga te jiiri fo neewo kaŋ mana du hay kulu Irkoy Diya wane sifa ra, ba miskaala zarratin. Zama Irkoy Diya Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy Ta'ala no ne a se, wa innaka la ala khuluqin azim. Annabi, ni go daa boŋ kaŋ ga beeri. Yaadin ga annabi, ni daa boro kulu si no kaŋ ga hin ga a sifa. Boro kulu si no kaŋ ga hin ga annabi wane daa sifa, alfa, ni ga te day ni hina deedandi. Yaadin ga Irkoy Diya Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy baako no, Irkoy boro suubanante no, Irkoy n'a suuban, a wane albarka ra no nduɲɲa kulu go, a wane albarka ra no hala cafarey bumbo go, a wane albarka ra no bora kulu marganta go, Muhammadun Rasulullah. Wo-din se no da iri sambu mahabbatar Rasul, Irkoy Diya wane baakasinay. Irkoy Diya wane baakasinay. Anas ga ne, Irkoy Diya alayhi salatu wassalamu ne, araŋ fo-fo kulu si cimandi, wala araŋ cimandiyaŋey si te, kala araŋ ma ba ay Irkoy Diya Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ga bisa araŋ ɲaŋey nda araŋ baabey. Yaadin no, ihinkanta, araŋ ma ba Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam ga bisa araŋ wane izey kaŋ araŋ hay. Araŋ ga bay kaŋ ize ga kaanu, amma ma ba Irkoy Diya ga bisa ni izo kaŋ ni hay. Wo-ne ga ti baakasinay. Ihinzanta, ma ba Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam ga bisa adamayzey kulu marganta sallallahu alayhi wa sallam. Wo-din se no, da iri sambu aqiida koyey kaŋ mana yadda nda mawlidi, aqiida koyey kaŋ na mawlidi jance, aqiida koyey kaŋ ne borey ma margu ga Irkoy Diya sifa, a si boori, kaŋ ra i wane jine funa kaŋ se i ga ne Ibnu Taymiya al-Harrani. Iri ma sambu sanni kaŋ nga bumbo go ga ci. Ifo no Ibnu Taymiya ne? A ne, inna qiyama al-madha wa sana'a alayhi sallallahu alayhi wa sallam wa ta'zima wa tawqira lahu qiyamu ad-dini kullahu wa sukutu zalika sukutu ad-dini kullahu. Ifo no Ibnu Taymiya ne? A ne borey ma ka kay ga Irkoy Diya madaha. Borey ma ka kay, i go ga saabi te Irkoy Diya se. I go ga Irkoy Diya sifa, i go ga saabi hinka nda Irkoy Diya ga, sallallahu alayhi wa sallam. Da i ma ka ga Irkoy Diya beerandi. Wa tawqira lahu, da i ma ka ga Irkoy Diya, i ma ka ga ciraari, ga tabbatandi may no bora din. Ibn Taymiya ne, qiyamu ad-din kulla. Alfa a ne wo-ne ga ti addiina wane boŋ-jara kaŋ boŋ a go. A ne wo-ne ga ti addiina kayandiyaŋo. Waato ga Ibn Taymiya ne, Wa suqutu zalika. Wo-din a wane kayyaŋo, i ma ne boŋ jara din kaŋ, a ne suquta ad-diini kulla, nga ti addiina kulu marganta kayyaŋo. I ma ne borey si ka kay ga Irkoy diya sifa, i si saabu hinka nda a ga, a ne danga day addiina kulu no borey zeeri. Wo-ne may no ni ci? Ibnu Taymiya al-Harrani. To, ifo no a banda borey ga ne hunkuna? Ifo no a banda borey ga ne hunkuna? Ibnu Taymiya bumbo ka ga tabbatandi kaŋ Irkoy diya madaha nda saabu hinka nda Irkoy diya ga addiina, a boŋ no addiina go kay. Wo-din se no da iri guna, wa mahabbatan nabi sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy diya wane baakasinay. Alhaqiqa, da iri na haqiqa guna, Irkoy diya baakasinay, alfaga ne, laysat mujarradu kalimatin yuraddiduha al-lisan, aw darsun wa khutubun yatluha al-wa'azu wal khutaba. A ne manti Irkoy diya wane baakasinay ga ti, hakiika ga da iri guna, i ma ne Irkoy diya baakasinay hinne ga ti alfa. Sanni kaŋ ga fatta iri mayey hinne ra, iri ma ka ga ci borey se ga ne Irkoy diya ya wo no, ya ga ti Irkoy diya. A ne manti wo-din hinne no i ga ba iri ga. A ne manti Irkoy diya baakasinay hinne ga ti, i ma ka ga darsi daŋ Irkoy diya hinne boŋ. A ne manti wo-din hinne no. A ne manti Irkoy diya baakasinay hinne ga ti alfa kutubey ra, wala hiijay adduwey ra, i ma kande Irkoy diya sanni ga ne Irkoy diya te ya, wala jumma kutubey ra, i ma ne Irkoy diya te ya, a ne manti wo-din hinne ga ti Irkoy diya baakasinay. A ne, a si boro wasa. A ne, bal iri ma guna Irkoy diya wane baakasina ciine ra, a ne iri ma guna. Mahabbatuhu alayhi salatu wassalam, Irkoy diya baakasinay manti kala hayatun tu'ashu wa manhajan yuttaba'u wa sidqullah. A ne Irkoy diya wane baakasinay manti kala hari no kaŋ nga no i ga baafunay nd'a. Irkoy diya baakasinay manti kala hayatun, baafunay no, tu'ashu, kaŋ nga no i ga funa nd'a. Annabi baakasinay alfa nga ti baafuna. Borey ma ka ga ba Irkoy diya, nga ti baafunay bambata. To, a ne annabi wane baakasinay, a manti kala hari no kaŋ borey ga funa nd'a. A ne a manti kala manhaji no kaŋ bora kulu ga a gana. A ne a manti kala boro ma Irkoy Taala cimandi no. Irkoy diya baakasinay manti kala Irkoy cimandiyaŋ no. Zama Irkoy Taala no go ga ne, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah." Da araŋ ne araŋ ga ba Irkoy, fattabi'uni, araŋ m'ay gana ay Irkoy. Da araŋ ne araŋ ga ba Irkoy, fattabi'uni, araŋ ma Irkoy diya gana, Muhammadu Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Da araŋ na wo-ne te, Irkoy Taala ga ba araŋ, Irkoy ga araŋ yaafa, Irkoy manti kala yaafako no, bakarko no, suujiko no. Yaadin no iri ma sambu, da iri taasu, sahaaba kaŋ se i ga ne Sa'ad ibn Mu'az. Sa'ad ibn Mu'az wo, sahaaba no kaŋ alfa hana kaŋ hane a te ga si, i ne al'arso zinji. Al'arso mana zinji boro kulu buuyaŋ se kala Sa'ad ibn Mu'az. Sa'ad ibn Mu'az wo, nga no ne Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam se. Ifo no a ne? Kissa wo-ne mo, kama zakarahu Ibn Hisham wa ghayruhu fi sirati nabawiyya. Mate kaŋ Ibn Hisham kande nga wane siira ra, nga nda nga wane cale fooyaŋ. Sa'ad bin Mu'az no Irkoy diya se, "Ya Rasulallah, hazihi amwaluna bayna yadayka, khuz minha ma shi'ta, wa da' minha ma shi'ta, wa ma akhaztahu minha kana ahabba ilayna mimma taraktahu." Ifo no Sa'ad bin Mu'az ne Irkoy diya se, sallallahu alayhi wa sallam? A ne, "Ya Rasulallah, hazihi amwaluna, wo-ne iri arzaka no, iri arzaka no wo-ne." Sa'ad bin Mu'az, i na ngey arzaka ku ga ka gusam Irkoy diya jine. A ne Irkoy diya se, "Hazihi amwaluna, wo-ne iri arzaka no, ma sambu haŋ kaŋ ni ga ba a ra, Ma di haŋ kaŋ ni ga ba a ra, hay kulu kaŋ ni ga ba ma sambu a ra, iri na no ni se, ni wane no, nin Muhammadu Rasulullah. A ne Irkoy diya se, wo kaŋ ni di, wo kaŋ ni sambu, wallahi a bisa wo kaŋ ni dirga naŋ iri se. Sallallahu alayhi wa sallam. Wo-ne ga ti baakasinay. Sa'ad ibn Mu'az, a ne Irkoy diya se, wo kaŋ ni sambu, a bisa wo kaŋ ni dirga naŋ. Yaadin ga Irkoy diya arzaka wo, iri wane no, ma sambu, ma te haŋ kaŋ ni ga ba da iri arzaka nin, sallallahu alayhi wa sallam. To, Irkoy diya baakasinay alfa, ya wo no a ga te nd'a. Iri ma ba Irkoy diya, iri ma Irkoy diya baakasina, iri ma te nda cimi-cimi wane. Alfa, iri ma si fonday baayi daŋ Irkoy diya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a wane baakasina ra. Da iri ka, alfaga ne, law ista'radat bina al-bahra la khidnahu ma'aka ya Rasulallah. Wallahi, Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam, da ni na teeku gaaru iri ga, da ni na isa gaaru iri ga, ga ne iri ma furo a ra, wallahi iri ga furo a ra ga zi, nin sallallahu alayhi wa sallam. Sahaabey to nangu kaŋ alfa hay kulu kaŋ ra Irkoy diya n'i daŋ, nga no i ga a te. Sahaabey si boŋ zinji hay kulu se. I ne Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam se, wallahi da ni na isa gaaru iri ga, wala ni na teeku gaaru iri ga, ni ne iri ma furo a ra, wallahi iri ga furo a ra, ba iri ga bu no. Ma takhallafa minha ahadun, wallahi Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam, da ni na teeku gaaru ga ne iri ma furo a ra, iri ra a sinda boro kulu kaŋ ga goro kaŋ manti nda a furo teeko din ra no. Iri ma guna Uhud wango ga. Hinama hasara al-mushrikuna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Waato kaŋ shirkancey kaŋ ga ti cafarey na Irkoy diya kosaray. Wa man ma'ahu, borey kaŋ ga marga nda Irkoy diya, wa khilalu hadha al-mawqif, alfa, batama din ra. Batama din ra no, kaŋ cafarey na Irkoy diya kosaray, sahaabey kaŋ go Irkoy diya bande, sahaabey kaŋ ga marga nda Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, i cahã ga ka Irkoy diya do. Cafarey na Irkoy diya koli ga bare. Sahaabey kaŋ go Irkoy diya bande, afo kulu zuru ka Irkoy diya jarga. Alfa, i ka ga te Irkoy diya se recommande, alfa. I ka ga te Irkoy diya se sooje. Afo kulu zuru ka Irkoy diya do. Lokaco din, wa aqamu hawlahu sayyajan bi ajsadihim wa silahuhum. Sahaabey din, i ka ga te Irkoy diya se kwaray da ngey gaahamey. Sahaabey ka ga te Irkoy diya se kwaray da ngey takubey. Wa balagu fi difa'i anhu sallallahu alayhi wa sallam. Sahaabey to canfa kulu, alfa, i ka ga kosaray Irkoy diya se. Sahaabey to canfa kulu, alfa, i ka ga gaaru Irkoy diya se sallallahu alayhi wa sallam. Gaaruyaŋo din ra, kosara din ra, nga no Irkoy diya sahaaba kaŋ se i ga ne Abu Talha. Fa qama Abu Talha. Abu Talha tun ga kay. Yasuru nafsahu bayna yaday Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Talha ka ga nga gaahamo te Irkoy diya se miiri. Alfa, araŋ ga bay kaŋ miiri da i n'a gaaru neewo, a ga te iri se kosaray. Yaadin no Abu Talhatu ka ga kay ga gaaru Irkoy diya ga, a na nga boŋ te miiri kaŋ hay kulu kaŋ cafarey taŋ, da hangaw n'i taŋ, da yaaji n'i taŋ, da zaama no i kande, alfa, a ma kay nga ga. Alfa Abu Talhatu, a ka ga nga gaahamo te Irkoy diya se miiri, a ka gaaru Irkoy diya se, sallallahu alayhi wa sallam. Wa yarfa'u sadrahu, a ka ga nga ganda gaaru, ga nga ganda jare Irkoy diya se. Kaŋ ga naŋ hangaw kulu kaŋ cafarey taŋ, alfa, nga ganda no a ka gaaru Irkoy diya jine, ya wo hangawo ma kaŋ nga ganda ra. Alfa, may no hunkuna ga wo-ne te hunkuna imaamtaray ra? I ma ne ni seeko no i ga ba ga wi da malfa, ma ka kay ga gaaru. Ma ne i malfa taŋ ni ga. Hunkuna manti boro kulu no ga wo-din te. Manti boro kulu no ga wo-din te. Wo-din se no Cheikh Abbas ne, a ne bora kulu te seekuyaŋ. Alfa, seeku wo afolloŋ no go no. Seeku folloŋ no go no. Khalifa ne, a ne khalifa folloŋ no go Cheikh Ahmad Tijani se. Khalifa folloŋ. Hunkuna Niger laabo wo ra, da i ga seekutaray ma ce, man ga no i ga a ce? Alfa, borey hima i ma ladabu. Hunkuna ni seeko jarga ni si te seeko. Ni seeko jarga ni hima ni ma ni boŋ ye ganda. Alfa, hunkuna saakay no ba, manti seeko bo, saakay. Saakay no ba gumo. Alfa, boro yaŋ go no kaŋ i n'i no izini. Alfa, han din ga ka sohõ ni si bay nangu kaŋ i na taray gisi. Taray go ngey, i go hala a adakey ra gisi. Boro yaŋ go no kaŋ i n'i no mukaddamtaray kaŋ a go i wane adakey ra ga gisi, i mana bay ga ka taray. Amma hunkuna nangu kulu kaŋ ni gana, boŋtoba-ize no go sooli. Boro kulu da i mana ne a se seeku, alfa, ni kande yanje. Boro kulu da i mana ne a se seeku, ni kande fitina. Alfa, iri ma ladabu. Iri ma ladabu. Iri seekey jarga, alfa, iri ma iri boŋ ye ganda. Wo-din se no Abu Talhatu ka kay ga nga ganda gaaru Irkoy diya ga. Alfa, hangaw kulu kaŋ ka, a ma kaŋ a ganda boŋ. Ifo se? Liyaqihi min sihamil aduwwi. Nga ma Irkoy diya wa ibarey wane takuba. Nga ma Irkoy diya wa ibarey hangawo. Wo-din se no Abu Talhatu ka kay ga gaaru Irkoy diya jine. Hangaw kulu kaŋ ka ma kaŋ nga ganda ra. Sallallahu alayhi wa sallam. Wa yaqulu, Abu Talhatu go ga ne, lokaco kaŋ a ka kay Irkoy diya jine ga gaaru, nga no a go ga ne, nahari duna nahrika ya Rasulallah. Hay kulu kaŋ ka ma kaŋ ay ganda boŋ, kaŋ manti nda ni ganda. Ay ganda, hay kulu kaŋ ka ma kaŋ a boŋ, kaŋ manti nda ni ganda, nin Muhammadu Rasulullah. Yaadin ga hangaw kulu kaŋ ka ma kaŋ ay boŋ, a ma si kaŋ ni boŋ, nin Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alfa, wo-ne ga ti baakasinay. Wo-ne ga ti baakasinay. Amma hunkuna, alfa, iri ma ne iri ga ba iri seekey, amma hari yaŋ go no kaŋ da i ne iri m'i te, iri si hin g'i te. Wo-din se no boro ma ni seeko cimandi. Ma yadda nda ni seeko. Alfa, hay kulu kaŋ ra a na ni daŋ, ma koy ga furo. I taba ga du Irkoy taba fo, nga nda nga seeko go care bande. Alfa, i ka ga to nangu fo, seeko ne a se: Hey, nin taalibo, ne wayna se, ne a ma koy kaŋ. Koociya mana kay ga ne hala alfa go ganda baani mo. Way ma ne wayna ma koy kaŋ. Koociya mo, ifo no a ne? A ka kay, a ne wayna, a ne alfaga ne ma koy kaŋ. Alfa, boro kulu di wayna go beena bindo ra, wayna koy ga kaŋ. Alfaga na nga muraado te, a koy nga muraado to, muraado ban a ka, a ne koociya se, ne wayna se, ne a ma ye nga nango ra. A ne wayna se, alfaga ne ma ye ni nango ra. Alfaga ne koociya se, may no ga hin ga wo-ne te kaŋ ay te? Koociya ne Irkoy. Alfa, wayna ye, alfa, koociya mana yankar. Amma hunkuna da ni ne ni ma yankar, muraado si te. Yankaryaŋ no hunkuna iri go seekey gana nd'a. Zama da ni seeko ne filaana koy furo danjo ra, ni si furo. Ni si furo me. Yaadin ga ni si ga gana nda cimandiyaŋ wane. Ni si ga gana nda ganayaŋ kaŋ ga ti cimi wane. To, wo-din se no Abu Talhatu ka kay ga gaaru Irkoy diya se, sallallahu alayhi wa sallam. A ne Irkoy diya se, ay ganda, a ma te ni ganda se kosaray, ya Rasulallah. Iri ma sambu sahaaba kaŋ se i ga ne Abu Dujana. Abu Dujana yahmi zuhra Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy diya banda no a ga ka ga batu. Irkoy diya banda no a ga ka kay. Da Annabi go dira, Abu Dujanatu ma ka kay Irkoy diya banda. Hay kulu kaŋ ka banda haray, a ma jin nga ga jina. Danga day, da ni seeko go dira, alfa, ma koy kay a banda. Manti a jine no ni ka ga furo. A banda no ni ga koy kay. Hay kulu kaŋ ka ma to ni ga. Wala ni ma furo a jine, haŋ kaŋ ka jine ma to ni ga. Ma ka a kambe ŋwaari, haŋ kaŋ ka ni haray ma to ni ga. Ma ka ni haray, haŋ kaŋ ka ma to ni ga. Wo-ne ga ti alfa muriidi sadiq. Amma ni go ni seeko banda, ni baraw fo to alfa, ni ga bora kulu jin. To, wo-ne kaadamay fo cina no. Iri ma ba iri seekey. Irkoy diya ne, ulama'u ummati ka anbiya'u banu Israil. Alfa, iri wo sinda annabi ma kulu kaŋ na ka iri seekey wo. Irkoy diya sanni no me. A ne ay al'umma bayraykooney da annabi Musa yaŋ no ga saba. Da Banu Israyla annabi yaŋ ma danga Musa. To, hunkuna, kaadima, iri si ga te mate kaŋ a ga hagu nda. Iri si ga te mate kaŋ a ga hagu nda. To, iri ma cimandiyaŋ daŋ alfa baakasinay wane. Abu Dujana, nga banda no a ga ka ga gaaru. A ga ka gaaru no Irkoy diya banda haray, a ma te Irkoy diya se kosaray. Ifo se a ga wo-ne te? Taqa'u alayhi as-siham. Yaajey kaŋ ga ka da hangawey ma kaŋ nga boŋ banda haray. Wala yataharraku, alfa a si ɲooti-ɲooti. A go ga kay Irkoy diya, ga Irkoy diya batu, hangaw kulu kaŋ ka ma furo a ra. Alfa si ba ɲooti. Nga din Abu Dujana. Da iri guna Malik ibn Sinan, yamtassu damma min wajnatihi sallallahu alayhi wa sallam. Lokaco kaŋ cafarey soobay ga Irkoy diya jindaw, kala i na kuri ka a ga. Malik ibn Sinan no ka ga nga wane mayo daŋ, da nga deeneyzo daŋ, ga di ga kuro loogu ka Irkoy diya gaahamo kulu marganta ga. Kala nangu kaŋ Irkoy diya sukuto hanan tas, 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 tas. Zama araŋ ga bay kaŋ Tayfo borey, i soobay ga ngey zankey taŋ, da follokomey, i soobay ga Irkoy diya jindaw. To, Abu Dujana, alfa, a ga ka ga Irkoy diya sukuto no a ga ka ga loogu. Alfa, kala a ma kwaaray, kala a ma hanan tas, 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 tas. Alfa, wo-ne ga ti baakasinay. Yaadin no sahaabey to nangu kaŋ Irkoy diya baakasinay ra. Wa uridat li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sakhratun min al-jabali, fanahada ilayha liya'luha falam yastati'. Fajalasa tahtahu Talhatu bin Ubaydillah, fanahada alayhi sallallahu alayhi wa sallam, faqala sallallahu alayhi wa sallam, awjaba Talhatu, ay awjaba lahu al-janna. Sahaabey to nangu kaŋ cafarey na Irkoy diya kosaray wala cafarey ka, sahaabey no ceeci tondi daaru bambata ga ka ga sinji Irkoy diya se. I ne Irkoy diya se a ma kaaru tondo boŋ, a ma te kwaaray ga waani cafarey. Alfa, Irkoy diya ka ga ne nga ma kaaru tondo boŋ, a si hin ga kaaru tondo boŋ. Lokaco din no kaŋ Irkoy diya ka ne nga ma kaaru tondo boŋ, a mongo kaaru tondo boŋ, Abu Talhatu no ka nga banda kanandi ga ne Irkoy diya ma kaaru nga banda boŋ, a ma kaaru tondo boŋ. Alfa Abu Talhatu ka kani tondo cire, a ne Irkoy diya se kaaru ay banda boŋ ga kaaru tondo boŋ. Danga day tondi no kaŋ ga ku, Irkoy diya ne nga ma kaaru a boŋ, a si hin ga kaaru a boŋ. Alfa, sahaabey ra Abu Talhatu, nga no ka kani, a ne Irkoy diya se kaaru ay banda boŋ ga kaaru tondo boŋ. Alfa, wo ga ti baakasinay. Irkoy diya, a kaaru Abu Talhatu banda boŋ, a kaaru tondo boŋ. Lokaco kaŋ Abu Talhatu na wo-ne te Irkoy diya se, Irkoy diya ne, awjaba lahul janna. Irkoy diya ne, aljanna waajibi Abu Talhatu se. Aljanna waajibi Abu Talhatu se. Alfa, iri ma guna baakasinay ra. To, hunkuna iri mo, man no iri baakasina go? Baakasinay fo cine no iri ga ba Irkoy diya? Baakasinay fo cine no iri go ga te Irkoy diya se, sallallahu alayhi wa sallam? Waybora kaŋ se i ga ne Sayyidatul Ansariya, kaŋ Uhudu wongo ga no i na kurɲo wi. Uhudu wongo ga no i na armo wi. Uhudu wongo ga no i na baabo wi. Alfa, danga day i ma ne boro no kaŋ boro hinza no i wi ni se. I na boro baaba wi, i na boro arma wi, i na ni kurɲe wi. Alfa, araŋ bay day kaŋ doori bay ne wala? Sahaabey mo a te i se alaada kaŋ da borey ka ga furo wongey do, afo kulu ga koy nga bora kubay ga di alhaali kaŋ ra a ka. A ka baani, a mana ka baani. Alfa, waybora kaŋ se i ga ne Sayyidatul Ansariya, Uhud wongo te a ban. Borey go koy ngey borey kubay. Kala boro fo zuru ka ga ne Sayyidatul Ansariya se. I ne, hey, wallahi, i na ni baaba wi fa. A ne i ma. A suka-suka boro fo zuru ka ne, he, i na ni kurɲe wi koyne. A ne ay ma. Boro fo ka ne, he, ba ni arme, wallahi i n'a wi wango ra. Yaadin ga wongu follonka ra boro hinza no i wi a se. Ifo no a ne? Ma fu'ila bi Rasulillah. Ifo no du annabi mo? Ifo no i te a se nga mo? I ne a se Irkoy diya ga saabu, hay kulu mana lamba a ga. A ne, wallahi, ay mana yadda kala araŋ m'ay cabe Irkoy diya, sallallahu alayhi wa sallam, ay ma di a. D'ay di a no ay ga yadda kaŋ hay kulu mana du a. I n'a candi kala Irkoy diya do, i ka ga cabe Irkoy diya. A di Irkoy diya go ga kay, hay kulu mana du a. A ne, alhamdulillah. A ne, saabu tabbat Irkoy Taala se. A ne, kullu musibatun ba'daka jalalun ya Rasulallah. A ne, masiiba kulu, ni banda, ni hallaso banda, ni funeyaŋo banda, wallahi, yaama no. Kullu musibatun, ay haqiratun. A ne, musiiba kulu i dokkorante no, nin annabi ni baafuna banda. Yaadin ga waybora ne, ay ba fo day baaba buuyaŋo, ay ba fo day arma buuyaŋo, ay ba fo day kurɲe buuyaŋo, za kaŋ Irkoy diya Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, hay kulu mana du a. Hay kulu mana lamba a ga, yaadin ga alhamdulillah. Alfa wo ga ti baakasinay. Ali ibn Abi Talib no i n'a hã. I ne Ali ibn Abi Talib se, kayfa kana hubbukum li Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam? I ne a se, mate cine no araŋ ga ba Irkoy diya nd'a? Ay ma i ne araŋ ga ba Irkoy diya. Mate cine no baakasina go no nd'a? Ali ibn Abi Talib ne, wallahi, iri ba Irkoy diya ga bisa iri ɲaŋey, d'iri baabey, d'iri izey, d'iri wandey. He, iri ba Irkoy diya ga bisa hari ye no kaŋ alfa jaw ga ba ga ni wi, i kand'a ni se. A ne iri ba Muhammadu Rasulullah ga bisa wo-ne yaŋ. To, wo-din se no lokaco kaŋ Abu Sufyan, za a mana te alsilaama, Zayd bun Dasina, Abu Sufyan yaŋ n'a di haramo ra. I ga ba ngey m'a wi. Zayd bun Dasina, kaŋ Abu Sufyan n'a di, i n'a haw, i ga ba ngey m'a wi. Lokaco kaŋ i n'a haw, i ga ba ngey m'a wi, kulu Abu Sufyan ka a do. A ne, he Zayd, ni ga ba i ma ne Muhammadu go ni nango ra? Mate kaŋ iri na ni haw, iri ga ba iri ma ni wi. Ni ga ba i ma ne Muhammadu no i haw, i ga ba ga wi, a ga kaanu ni se? Zaydu ne, wallahi, ay si ba i ma ne Irkoy diya go nango wo ra, i ma ne karjiize go ga gooru. Manti i m'a haw bo. I ma ne karji ga gooru. Ay go ay faamiyo ra ga goro. Lokaco din no Abu Sufyan ne, ma ra'aytu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashaba Muhammadan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zayd bun Dasina, lokaco kaŋ a na sanno ci, nga no Abu Sufyan ne, ma ra'aytu minan nasi, wallahi ay mana bay ga di borey ra boro kaŋ ga ba boro fo ga to mate kaŋ annabi sahaabey ga ba Muhammadu Rasulullah. To, alfa, baakasinay neeya. Abubakar Siddiq, nga no fatta go ga windi. Irkoy diya di a, a ne, ya Ababakar Siddiq, ma akhrajaka? Ifo ga ni ka taray? A ne Irkoy diya se, ash-shawqu ila ru'yatika. Wallahi, ay ma di ni hinne se no ay fatta. Sohõ kaŋ ay di nin, alhamdulillah. Ay ma di nin hinne se no ay fatta, sohõ kaŋ ay di nin, alhamdulillah, ay saabu. Ash-shawqu ila ru'yatika. Ay ma di nin hinne, amma ga no ay fatta. To, wo-ne ga ti mawlidi. Wo-ne se no i ga ne mawlidi. Abubakar Siddiq, a na nga baabo gunda san kala a koy Makka. Way a na Irkoy diya wow. Za baabo manti alsilaama. Sanno koy Irkoy diya do, i ne ni cora, ni baaka, wallahi a na nga baaba san, ni wowi ma ga. Irkoy diya ne Abubakar se, sanno kaŋ ay ma yaadin no? Awa fa'alta ya Aba Bakrin? Sanno kaŋ ay ma i ne, ni na ni baaba san, yaadin no? Abubakar ne Irkoy diya se, wallahi, nin n'a wow. Ay mo n'a san kala a kaŋ. Ay n'a lapta kala a kaŋ. Hunkuna i ma ne boro baaba na Irkoy diya wow. Boro si du hina, wala ni si du gaabi kaŋ ka ga ne ni m'a san kala a ma kaŋ. Iri ga bay boro yaŋ ga a te fa, kaŋ cimandiyaŋo beeri. Irkoy diya ne Abubakar se, ma si a filla. Lokaco kaŋ Abubakar na nga baaba lapte kala a kaŋ, kambe no a n'a te nd'a. Hay kulu si maana. Kaŋ Irkoy diya ne a se a ma si a filla, nga no Abubakar ne Irkoy diya se, wallahi law kana sayfu qariban minni laqataltuhu. Da takuba go ay jarga no lokaco kaŋ a na ni hõ, wallahi jinda no ay ga ka. Amma takuba no si no se no ay n'a lapte kala a kaŋ. Da takuba go no, jinda no ay ga ka. Amma takuba no si no se no ay n'a lapte kala a koy Makka. Alfa Umar bun Khattab, a na nga hasay gunda wi Uhud wango ga. Sahaaba yaŋ go no kaŋ na ngey ɲa-ka-fo-sinay yaŋ wi Irkoy diya wo maa ga. To, ni mo, ifo no ni te Irkoy diya ciine ra? Ifo no ni te annabi ciine ra? Irkoy Ta'ala ne a se, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ay ga ni no kaŋ ni ma ne a wasa, a wasa, a wasa, a wasa, a wasa. To, alfa bora wo, a sifay no i go ga deede, a sifay si ban. A sifay si ban. Mawlidi si ban nduɲɲa ra. Manti iri ga ka ci borey se haŋ kaŋ ga ti mawlidi. Mawlidi wo, alfa, iri ma ka iri ma ci haŋ kaŋ ga ti mawlidi wo, sanni zeena no. Hari no kaŋ ga bisa. Wa ci borey se annabi wane khususiyey. May ga ti Muhammadu Rasulullah? Annabi te kaza, annabi te kaza, annabi te ya, annabi te ya. Annabi te jiiri 13, a mana bay ga taari Irkoy se, a mana bay ga zunubi te Irkoy se. Alfa, iri nda araŋ mo, iri ga te jiiri marje, iri mana zunubi te. Wala zaari marje, wala minti marje. To, Irkoy ne mo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. A go araŋ se annabi ciine ra, da i ga dondonyaŋ hari hanno. Araŋ ma dondon Muhammadu Rasulullahi ga. Araŋ ma dondon Irkoy diya ga, alfa Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam, a ba Irkoy kala a si bay haŋ kaŋ ra a go. Wo-din se no Sheikh Tijjani, radiyallahu anhu, a ne boro kulu kaŋ ga ba nga ma di nga, to kulu ma tuku Irkoy diya ga. Za ni tuku Irkoy diya ga, to nga no ka kay ga faasa Irkoy diya se, sallallahu alayhi wa sallam. Sheikh Ibrahim Inyas, radiyallahu anhu, a ne boro kulu kaŋ ga ba ma di nga taali, to kulu ma tuku nga seeko ga, kaŋ ga ti Sheikh Ahmad Tijjani. To, Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam, a wane baakasina, iri ma daŋ zankey fundey ra, iri ma daŋ zankey biney ra. Zama Irkoy diya no ne, addibu awladakum ala salasa khisalin, hubbu nabiyyikum wa hubbu ali baytihi. Hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baytihi wa qira'atil Qur'an. Irkoy diya ne, wa araŋ izey ladabandi nda hari hinza. Hubbu nabiyyikum, araŋ annabiyaŋ ma baakasinay, araŋ annabo baakasina, araŋ diyawo baakasina kaŋ ga ti Muhammadu Rasulullah. Boro kulu ma daŋ ni izo fundo ra, a ma ba Muhammadu. Wa hubbu ahli baytihi, daŋ ni izo fundo ra, a ma ba annabi faamiyo, a ma ba shurafaa'ey, shariifey, kaŋ fun Irkoy diya ga. Alfa, ni ga yadda kaŋ ni wo adamayze no, kaŋ fun annabi Adamu ga, jiiri zambarey nda care gama ra. Jiiri 6000 se banda, ni ga yadda kaŋ ni wo adamayze no, kaŋ fun annabi Adamu ga? Da i ne ni se alman, alfa, a si kaanu ni se. Boro kaŋ ne ni se alman, araŋ ma to da care hala maana ciiti fu do koyyaŋ. Amma hunkuna da i ne Irkoy diya banda, sharifi neeya, Irkoy diya kuri neeya, Irkoy diya faami neeya, kaŋ Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam, a wane hijira ga ka hunkuna jiiri 1444. Araŋ ma tabbatandi kaŋ annabi haama si no, annabi zurriya si no, amma ni wo adamayze no kaŋ fun annabi Adamu ga, ni go no. Da i ne ni se alman, ni si yadda. To, alfa, iri ma faham, misa taray kwaaray no a go. Misa kulu ne taray kwaaray. Irkoy Taala ma iri no Irkoy diya baakasinay. Irkoy ma albarka daŋ iri du nga laabo borey kulu marganta ga. Irkoy ma albarka daŋ iri dottijey kulu marganta ga. Borey kaŋ na misa wo sokan, iri ga ŋwaaray afo-fo kulu, Irkoy ma albarka daŋ a ga. Irkoy ma no jina koyyaŋ. Borey kulu kaŋ na misa wo sokan, iri ga ŋwaaray, Irkoy Taala ma albarka daŋ i ga, Irkoy m'i no jina koyyaŋ, Irkoy Taala m'iri cabe yeesi, iri ga ne kullu amin wa antum bi alfi khairin. وألف بركة وألف سلام. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.